Nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Ntawm no kuv yog Ab Kib xeem Vwj, kuv yuav los hais ib zaj paj huam tu tu siab uas sau tuaj ntawm tus tij laug Nuj Xiab nyob rau teb chaws Nyab Laj. Tab sis tus thov kom kuv hais ho yog tus phooj ywg Tsu xeem Looj Ham, uas yog tus nej tab tom pom ntawm no yog ib tug phooj ywg uas yug los puag thaum me me tsis zoo tes zoo taw, nws mus kev niag txhav txhav zoo li nej pom ntawm no. Es nws tau hais tias nws thov tus tij laug Nuj Xiab sau tau ib zaj paj huam, nws muab xa kom kuv mus hais ua nws ntiag tug rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd kuv muab hais rau peb sawv daws tau mloog, txawm kuv hais tau zoo li cas los thov zam lub txim rau nej cov uas txaj txaj hais lawm. Es nej sawv daws ho nrog mloog nrog saib mus ua ke thiab ho nrog kuv hlub tshua txog tus phooj ywg Tsu xeem Hmoob Ham uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no thiab yog ib tug tib neeg uas txom txom nyem kawg nkaus. Thiab nej ho sawv daws pab mus caum nws tus YouTube uas kuv muab tso rau ntawm no ua ke thiab na. Es peb sib cog mus mloog zaj paj huam ua ke os. Ntuj aw lawv, sim me neej no cas yuav kho kuv siab ua luaj, tsis xav quaj los kua muag ntws. Cov phooj ywg yug los tiam no, cas yus ho tiam tau daim ntawv ua neej txawv luag teb luag chaw, me tes taw xeeb tau tsis zoo, tsis muaj hmoo li luag lwm tus. Lub suab hais lus los hais tsis meej, lam ua neej khuam txoj sia nyob, yug los hlob los luaj li no, los tsis nrog luag muaj tus hlub. Hmoob leej tub lub neej pem roob, ces pom Hmoob tej ntxhais zoo nkauj, xav mus xauj thiab mus nrog tham, los ntshai tsam luag saib tsis taus, es ho raug luag thuam luag ntxub. Hmoob leej tub tsis muaj cuab kav, txoj kev xav zais cia hauv hlwb. Yus ces twb 20 tawm xyoo los txoj hmoo yug los tsis yog, thiaj tsis nrog luag muaj txij nkawm. Lub sij hawm dhau mus zuj zus, tsis muaj tus kam hlub kam nyiam. Ua ib tiam neej muaj ib zaug, ntshaw kawg nkaus yog txoj kev sib hlub. Cas ntuj pub kuv muaj txoj sia, tsuas tau ntsia luag tej sib hlub. Txiv leej tub zoo li kuv ces nyob plhws tes plhws taw ib leeg, lam ua neej nyob kho siab khuav, yam tus puav dais qab nplooj tsawb, li noog dawb raug ya twm zeej. Ua ib leej tib neeg yug los tsis tsim nyog li os lawv. Tiam no ntshe yuav tu tu siab tuag thawj thiab dua fab lwm tiam, yuav mus tiam ntaub noj ntawv haus, nrhiav kom txaus kom txhij kom txhua, rov los ua neeg dua tiam ob, kom tsis txhob phem li tiam no. Yog lam nco tau thaum thawj pib, ntshe tsis ntsib txoj kev nyuaj siab thaum thawj thiab yuav ua zoo rhawv txheeb ntaub txheeb ntawv kom txhij kom ntxaws. Kuv yuav khaws xaiv yam zoo zoo, xaiv txoj hmoo ua kom zoo tshaj thiaj tsis laj ua neeg nyob li tiam no lawm os lawv es. Kuv ua tsaug nej txhua txhua tus uas nej los mloog txoj paj huam no thaum pib txog thaum xaus os. Tus txawj mloog ces yuav nrog kuv tu tu siab, ho tus tsis txawj mloog ces ntshe yuav tu tuaj thiab hais tsis zoo rau kuv thiab kuv tus phooj ywg daim video hauv no. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias txoj kev tu siab tsis raug leej twg ces leej twg tsis paub. Kuv txiav txoj paj huam no, kuv txiav quaj txiav quaj, txiav nrog lub kua muag xwb, tu siab tshaj plaws li os lawv. Peb ua neeg nyob yeej tsis muaj leej twg xav kom tau txoj kev txom nyem thiab tau tu mob tsis zoo los yog hais tias tsis zoo tes zoo taw li no. Tab sis yeej vim yog peb xaiv tsis tau ua zoo, peb thiaj lam nyob nrog yus txoj hmoo xwb os. Es kuv ua tsaug nej sawv daws uas los caum caum mloog mloog kuv hais zaj paj huam no thiab caum caum saib kuv tus npawg Tsu Xeeb Ham ntawm no nawb. Nyob zoo nej sawv daws.